Atu dezenvolve atividade futeból iha munisípiu tuir planu, Asosiasaun Futeból Munisípiu Likisá sei realiza atividade jogu torneiu rua, hanesan jogu torneiu senior no U40. Liuhusi jogu torneiu rua ne'e atu promove foin-sa'e sira ne'ebé mak iha talentu ba futeból atu hatudu sira-nia prestasaun, nune'e ba futuru hodi prepara ba partisipa iha jogu nasionál no rejionál sira. Prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Likisá, Carlito Alves da Costa Correia hateten, daudaun ne'e Asosiasaun Munisípiu Likisá planu molok organiza atividade jogu kompetisaun iha tempu badak nia laran. Agora daudaun ne'e ami mós iha planu hela, ami planu hela, planu ba jogu senior nian, ne'ebé ami hetan apoiu, ajuda husi kompañia lokál balu, Rizara Full, nia mak atu suporta ami hodi hala'o torneiu ne'e iha Likisá iha tempu badak. I ne'e mós ami atu mós tan katak la'ós senior de'it, iha ne'ebá ami mós sei hala'o jogu U ba U40 nian. Ne'ebé mak iha Likisá, tantu iha Likisá, iha Dili, ba emprezáriu sira ne'ebé mak atu bele apoiu ami hodi hala'o eventu ne'e. Eventu ne'e ami sei hala'o dala ida de'it ho klube nian senior nian. Ba jogu ida ne'ebé ami prepara hela ne'e, iha abríl nia laran, depois de loron boot Páskua, ami sei realiza jogu ne'e. Enkuantu liuhusi planu jogu torneiu futeból rua ne'e atu tulun no prepara mós juventude foin-sa'e sira husi munisípiu Likisá atu hatudu sira-nia talentu futeból. David Gonçalves, GMN.